Sektörel Bakış'tan herkese merhaba. Ben Hande Özdemir. Makine sanayini konuşacağız bugün programımızda ve Makine İmalat Sanayi Dernekleri Federasyon Başkanı Adnan Dalgakıran bizlerle birlikte. Sayın Dalgakıran, hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk, iyi yayınlar. Çok teşekkür ederiz. Evet, makine sanayini konuşacağız, detayları alacağız sizden ama şöyle bir aslında gündemle başlamak isterim. Malum ekonomi artık gündemimizin tam odağında diyebiliriz. Bununla ilgili bazı takip ettiğimiz durumlar var. Evet, önümüzde bir seçim dönemi de var. Onun da atlatıldığını düşünürsek, S-400 konusu gündemde. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la Erdoğan görüşmelerini bir yandan takip ediyoruz. Yine önümüzdeki döneme ilişkin G20 zirvesinde yüz yüze bir görüşmesi vardı. Telefon görüşmesi sonrası gerçekleşecek olan. Ne dersiniz? Piyasalarda etkisi nasıl olur? Sizin bu noktada iş dünyasının yetkililerinden biri olarak önemli de bir isimsiniz. Görüşlerinizi almak isterim açıkçası. Ekonomimiz biliyorsunuz bir süredir sıkıntılı bir dönem yaşıyor. Yatırım, sermaye, ekonomi hassas konular ve etkilendiği alanlar çok geniş. Siyasetten, dış politikadan, içeride olup bitenden, her şeyden çok çabuk etkilenir para. Hele bizim gibi biraz kırılgan bir ekonomiysen çok daha fazla etkilenir. Ama burada tercihler söz konusu. Bir kere yani dış politikaya da siyasi tercihlere baktığımız zaman bizim o konuda siyasetçilerin gördükleri tehlike, tehdit, sadece siyasetçiler değil, devletin gördüğü tehdit nedir? Biz tam olarak bunu bilemeyebiliriz. Öyle değil mi? Eğer ülke menfaatleri bir şeyleri yapmayı gerektiriyorsa, işte S-400 almayı gerektiriyorsa, biz bunu çok net olarak bilemeyebiliriz eldeki verilerle. Devlet bunu daha iyi bilir. Ama şunu biliriz, bunun bizim için sonuçları olur. Ekonomi için ciddi sonuçları olur. Ya da işte Çin'le ya da Doğu'yla ticareti daha öne alan bir politika geliştirdiğiniz zaman biz biliriz ki biz oraya bir şey satmaktan çok alma noktasında olan bir ülkeyiz. Az evvel makineyle ilgili bilgi verirken %60'ını Avrupa'ya yapıyoruz ihracatımız. Bu noktalarda sadece alınan kararların bizi nasıl etkileyeceğine dair fikrimiz olur. Burada zaten herkesin bildiği şeyler bunlar. Bunu tabii hükümet, devlet bu konuda bütün yönleriyle bakıp doğru kararları almaya çalışacaktır neticede. Öbür konuya, dünyaya baktığınız zaman az evvel açıkladınız. Programımızın ismi Sektörel Bakış. Evet. Ben kaç yıldır söylüyorum, makine bir sektör değil. Dünya ticaretinin %25'ini oluşturan bir mekanizma, sektörü bir lokomotif. Programa şöyle başlayalım. Son 60 yılda orta gelirden yüksek gelir seviyesine çıkabilen sadece 2 tane ülke var dünyada. Son 60 yılda. Kolay bir konu değil bulunduğumuz yerden yukarıya geçmek. Peki hangi ülkeler bunlar? Kore ve Tayvan. Neyle geçtiler? Makine, elektronik ve yazılım. Bunlar çok önemli konular aslında değil mi? 60 yıldan bahsediyorsunuz ve bunları aslında sürdürülebilir kılmak da önemli. Tabii ki dünyada az önce bahsettik, yurt içindeki gelişmeler tabii ki sektörü etkiliyor. Ama bir yandan da dünyaya baktığımızda küresel anlamda örnek vermek gerekirse ticaret savaşları devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında ve bu noktada aslında bazı ülkeler olumsuz, bazı ülkeler bunu pozitife çevirme, avantaja çevirme durumunu yaşıyor. Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz? Sektör açısından nasıl değerlendirirsiniz? Evet, aslında genel olarak baktığımız zaman bir gerçeği konuşmak lazım. Mesela Amerika, Çin ciddi bir ticaret savaşı içerisinde. Ama baktığımız zaman Amerika büyümeye devam ediyor. Çin bütün olumsuzluklara rağmen o da büyümeye devam ediyor. Ekonomimizin belirli bir hangi güçte olduğuna bağlı olarak bu savaşların içerisinde etkilenirsiniz. Bu savaşlarda etkilenmemek için kendi teknolojisini üreten bir ülke olmanız lazım. Üretim sanayinizin gayri safi milli hasıla içerisindeki payının
%25'lerin üzerinde olması lazım. Kendi savunma sanayinize üretiyor olmanız lazım. Üretiminizin %50'si, 60'ı orta yüksek ve yüksek teknoloji olması lazım. Nitelikli insan kaynağınız olması lazım. Bir sürü şeyi sıralayabiliriz. Türkiye evet gelişmekte olan bir ülke ama henüz o gelişimini tamamlamayı başarabilmiş değil. Yaklaşık olarak 300 yıldır dünya ticaretinden aldığı pay aynı. Şimdi çok geniş bir çerçevede bakmak lazım. Biz çok günlük bakıyoruz. Yani kendi kültürümüz itibariyle kısa vadeli küçük çıkarları daha çok peşinde koşuyoruz. Daha uzun vadeli ve daha stratejik, daha nitelikli bakmamız lazım hadiseye ve karşılaştırma yapmaktan, kendimizi dünyanın diğer ülkeleriyle karşılaştırma yapmaktan çekinmememiz lazım. Yani nerede, neyi, ne kadar yapabiliyoruzu doğru ölçümlemek lazım. Biz makine sektörünü kesinlikle makinayı lokomotif olarak görüyoruz. Evet. Makina sizin yazılım sektörünüzü geliştirir. Makine sizin elektronik sanayinizi geliştirir. Makine sizin teknolojinizi geliştirir. Üretim araçlarını üretebiliyor olmak stratejiktir. Az evvel Türkiye'nin en fazla makine alan ülkelerden biri olduğunu vurguladınız. Ama burada mesela şöyle bir şey var. Şöyle bakıyorduk biz. Ne var canım? Makine dediğin nedir ki? Önemli olan üretmek. Alırız makineyi, parasını veririz, burada üretiriz. İşte kazınaya öyle değil. Üretim araçlarını siz üretmiyorsanız teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ki o ürünün, o yatırım ürününün, makinenin materyal ömrü çok uzun bile olsa teknolojik ömrü çok kısa. Yani şöyle bir örnek de vereyim. Sürekli bir güncellemeye ihtiyaç duyuyor. Yani siz bugün mesela matbaa makinesi alıyorsunuz. İşte diyelim ki dakikada 1000 basıyor, 5 renk. Evet. Ona dünya kadar para veriyorsunuz. Siz bunu aldınız. Ben ama ertesi sene başka bir model alıyorum, yeni gelişen. 8 renk dakikada 2000 basan. Ne oldu? Siz artık rekabette gerisiniz. Ve başlıyorsunuz diyorsunuz ki işler kötü. Peki federasyon başkanı olarak Adnan Bey şimdi birçok sektör yetkilileriyle bir arada oluyorsunuz. Şu şartlarda finansman konusu nasıl sağlanıyor? Ne gibi yorumlar alıyorsunuz? Birçok sektörde faizler konusu ön planda. Neler söylersiniz? Duyumlarınız nedir aslında sektörde? Hande Hanım, biz bu konuda da konunun önemini tabii başta başkan olarak ben üstleniyorum ve konunun önemini anlatamadığımı varsayıyorum. Makine bütün dünyada gelişmiş ülkeler için o kadar stratejik ki makine satışlarının arkasında çok güçlü bir finansman sistemi var. Aynı zamanda para satıyorlar. Yani size o makineleri işte diyorlar ki 3 yılı ödemesiz 10 yıl vadeyle al. Çalış bana öde. Yani bir makineyi böyle satıyor. Peki Türkiye'de böyle bir sistem var mı? Türkiye'de böyle bir sistem yok. İşte bu paranın bol olduğu dönemde biz buna özellikle üzerine düştük bu konunun. Biz eğer böyle bir sistem kurulursa dünyadaki rakiplerimiz de, gelişmiş ülkelerdeki rakiplerimiz de ticareti yapma açısından eşitlik sağlanmış olur. Biz teşvikten daha çok bu finansal konularda bir eşitliği sağlamamız lazım. Yani şöyle Almanya'daki benim rakibim Türk makinacısına göre %1 faizle ve 10 yıl vadeli kredi kullanabiliyorken Türkiye'de hiçbir zaman bir makinacı böyle bir kredi kullanmaya... Alımlarında da aynı şey değil mi? Alımlarında da aynı. Evet. Peki bu yapılamaz mıydı? Tabii ki. Yani şimdi inşaatta siz daire alırken 20 yıl vadeli alabiliyordunuz da neden makine sektörü, bir makine yatırım aracı kullanılmadı? Bunları çok önemli. Şimdi ama bu işte ivme dediğimiz bir kredi destek paketi açıklandı biliyorsunuz. 30 milyar civarında yatırım araçları için ama tabii burada da şu anda Türkiye'de faizler çok yüksek. Yani enflasyon artı 3. Eğer bu faizler düşerse 10 yıl vadeli yatırım kredisi bu önemli olabilir ama bu faizlerle çok mümkün görünmüyor tabii. Aynı zamanda makine alımında da bunu kullanılması yine bu pakette var. Bunu da önemsiyoruz. En azından artık o bakışın geldiğini görüyoruz bu açıdan. Dolayısıyla da bu çok stratejik bu finansmanla desteklenmesi konusu. Yani bizim önerimiz şu tabii, kamunun, yöneticilerin
makineye bir sektör olarak bakmaktan tamamen çıkmaları ve Türkiye'nin lokomotifi olarak görmeleri. Bu dediğim gibi elektronik ve yazılımı geliştirecek, aynı zamanda diğer sektörlerin rekabet gücünü geliştirecek. Makine üretmeden, eğer doğalgazınız, petrolünüz yoksa, makine üretmeden zenginleşmiş bir tane ülke gösteremezsiniz Aslında bana. temeli oluşturuyor diyorsunuz değil mi Adnan Bey? Evet. Evet, birçok konu Yani var nefesim aslında. yettiğince anlatacağım. O 25 yıldır söylüyorum belki Tamam. ama. Peki aradan sonra tüm detayları öğreneceğiz sizden. Kısa bir araya gidiyoruz. Ardından sektörel bakış devam edecek. Evet, sektörel bakış devam ediyor. Makfet Başkanı Adnan Dalgakıran'la birlikte. Adnan Bey, şimdi aranın hemen öncesinde şöyle genel ekonomi değerlendirmesi aldık. Aslında biraz daha devam etmek isterim. Kurun etkisi tabii ki çok önemli. Değil mi? Bahsettiğiniz noktalarda. Evet, birçok konuyu ele aldınız siz de programın başında. S-400 konusu, ikili ilişkiler, süre gelecek zamanda olabilecek şeyleri. Ama kur ticaret açısından ne derece önemli makine sektöründe? Şöyle söyleyeyim, sadece makine sektöründe değil, yani ticaret savaşlarında kur kullanılıyor ama kullanılan başka unsurlar da var. Mesela dünyada korumacılık yok diye bir şey yok. Aslında gelişmiş ülkeler korumacılığı standartları belirleme kabiliyetleri üzerinden yapıyorlar. Onlar standartları belirlediği için diğer ülkelerde onların belirlediği standartlarda üretim yapmak zorundalar. Mesela bu bir sahayı etkileyen durum. Kur kısa vadede bir şeyleri etkiler aslında. Baktığımız zaman yani ben son 100 yıllık ihracat artışımıza baktığımız zaman işte kurun çok yüksek olduğu zamanlarda ihracat patlaması falan öyle bir şey yok. Evet. Yani ona bağlı değil. Ama böyle kritik dönemlerde belirli bir süre işçilik maliyetleri düştüğü için ve sadece oradan işte yani diğer ithal edilen enerji gibi diğer maliyet kalemlerinin yükselmesi biraz zaman aldığı için bir müddet bir nefes aldırma şekli olabilir. Ama bir de bu kriz durumları içeride pazar daraldığı zaman herkes dışarıya doğru yönelmeye başlar. Bu da ihracatı etkileyen bir durumdur. Evet. Ama Hande Hanım burada şuna çok dikkat etmemiz lazım. Biz hep ne konuşuyoruz? Kilogram değerimizi artıralım. Evet. Yani ihracatımızdaki kilogram başına elde ettiğimiz toplam şeyde para düşük diyoruz. İşte burada bu tür durumlarda baktığımız zaman ihraç ettiğimiz ürün kilogramı artıyor, ürün olarak fiyat aşağıda kalıyor. Mesela makine sektöründe de aynı şey şu anda söz konusu. İşte %6-7 ihracatımız artarken mal miktarı olarak kilograma %18 artmış. Yani 1 kilogramı daha ucuza vermeye başlamışız. Yani biz 6 dolar civarında bizim kilogram değerimiz. Bizim bunu 15-20 dolarlara çıkarmamız lazım. Yani Aslında 2 katı gibi bir hedef var. Evet, tabii. İhracatta da 2 katı gibi Evet. bir hedefimiz var. Hatta önümüzde de bir zirve var değil mi? Evet. Yakın zamanlarda makine zirvesi gerçekleşecek. Burada konu tabii ki yine ihracat. Aslında Türkiye'nin gündemi de ihracat. Aslında diğer sektörlere de baktığımızda. Biraz işin içinde yapay zeka var sanırım ama 2023 hedeflerini ben biraz aktardım. 2 kat hedef var dedik ama 2030 hedefleri konuşulacak bu zirvede değil mi Adnan Bey? Evet, bunu biz yapmış olacağız kendimize göre ve tabii bunu hep şartlar etkiliyor. Yani bizim 2023 hedefimiz aslında 10 sene evvel yaptığımız zaman 100 milyar dolar civarındaydı savunma sektörüyle beraber. Ama bu bütünlüklü bir ekosistem biliyorsunuz. Biz de bunun bir parçasıyız. Strateji olmadan, hedef ve strateji olmadan hiçbir şey olmaz. Ama bunlar da doğru veriler üzerinden oluşturulmuş doğru bir yapılandırma olması lazım. Doğru bir metodolojiyle yapılmış olması lazım. Ve bizim en önemli konumuz nedir? Türkiye'nin teknoloji üretmesi. Peki Türkiye'de teknoloji üretmeye en yakın yer neresi? Sektör demeye dilim var mı açıkçası? Çünkü ben diyorum sektör değil yani bu. Bu bir lokomotif. Peki kim? Makine. Makine üreteceğiz. Makine üretmek için nelere ihtiyacımız var?
birinci derecede neye ihtiyacımız var? Bakın paradan çok çok daha önemli. Nitelikli insan kaynağına ihtiyacımız var. Tabii. Çünkü teknoloji sıradan insanlarla oluşturacağınız bir şey değildir. Nasıl peki buradaki süreç nasıl ilerliyor? Şimdi zirvede de yine konu başlıklarından bir tanesi olacak. Hatta yapay zekanın da sektöre girmesiyle birlikte birçok sektördeki gibi buradaki adaptasyon nasıl sağlanacak? Adnan Bey Şimdi sizce? o da zirvede konuşacağımız konulardan biri tabii. Dünya nereye gidiyor? Biz hiçbir şeyden çekinmeden yani kendimizi masaya koyacağız ve dünya ile karşılaştıracağız kendimizi. Yani ve nerelerde neyi yapamıyoruz, neyimiz eksik, ne kadar gerideyiz. Bunları samimiyetle bir kere ortaya koymamız lazım. Eleştiri kültürünün olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yapamazsınız. Eğer bir yerde bir eleştiri yoksa hiç oradan ümidinizi kesin. Dolayısıyla biz makine sektörü olarak kendimizi önce kıyasıya eleştireceğiz. Yani Adnan Dalgakıran ne üretiyor? Şunu üretiyor. Peki dünyadaki rakipleri ne? Bunlar üretiyor. Ben niye buradayım? O niye burada? Bütün sebepleri ortaya koyuyoruz. Eleştirelim ki Kendimizi eleştireceğiz önce. Kendi eksiklerimizle. Peki bunların için dış faktörler neler? Ve bütün her şeyle, bütün açıklığıyla ortaya koyacağız. Bakın 21. yüzyıl Hande Hanım, data yüzyılı, veri yüzyılı. tabii. Yani bu sizin yapay zeka dediğiniz şey nedir biliyor musunuz? Dünyadaki bütün bu her konuda verileri toplayıp o verilerde oluşturan, algoritma oluşturan ve kendini geliştirme özelliğine sahip bir yapı. Ve bu zaman içinde insanı da aşabileceği işte tartışmaların içerisinde bu var. Peki veri bu kadar önemliyken biz ülke olarak veriye ulaşmada, veri oluşturmada ve veriye ulaştırmada dünyada neredeyiz diye baktığımız zaman çok gerilerdeyiz. Veri yoksa strateji de yok. Veri yoksa analiz de yok. Veri yoksa karşılaştırma yok. Nitelikli iş gücüyle nasıl bağdaştırıyoruz peki? Şimdi insanların düşünme şekline geliyoruz. Şimdi sizin nitelikli iş gücü olarak görmüyoruz artık yani onu. Nitelikli insan. İnsan. Yani bir toplumun yaratıcı sınıfı yoksa o toplum bir yere gidemiyor. Yani işte açık konuşalım. Dünyada işte Amerika'nın sıradan vatandaşları mı bu uzaya giden, efendim interneti şunu bunu yapan? Hayır. Sıradan vatandaşların dünyanın her yerinde sıradan işlerle ve kendilerinin öğretilen işleri doğru yapmakla ilgilidir. Peki yaratıcı işler nereden gelir? O yaratıcı sınıftan gelir. İnsanların %2'si, 3'ü, 5'i diğerlerinden çok farklı. Daha çalışkan, daha akıllı, daha zeki. İşte bunları özel olarak yetiştirmek, bunların yaşayacağı ekosistemi doğru oluşturmak ve onları çekmek. Ülkeler, gelişmiş ülkeler bunları kendi içlerindekiyle de yetinmiyor. Diğerlerini nasıl çekelim diye bakıyor. İşte Amerika'sı, Avrupa'sı öyle değil mi? Evet. Yani bunlar bir şey olduğu zaman buralara akın ediyor. En fazla sövülen Beyin ülkeler gücü, belki evet. ama en fazla o yaratıcı sınıfın yaşamak için gittiği yerler oraları. İşte biz o kendi içimizdeki o yaratıcı sınıfı nasıl çekip çıkarabiliriz? Biz bunu işte dediğim gibi bu konuştuğumuz zaman makine sektöründe biz makineyi lokomotif olarak gördüğümüz zaman işte bu yaratıcı sınıfla makineyi nasıl örtüştürebiliriz? Pek çok şey tartışacağız. Bunlar tabii benim konuşacağım şeyler. Arkadaşlarımız, gelecek bakanlarımız, TÜBİTAK Başkanımız, herkes orada olacak. Ama önemli bir Biz zirve olacak. kıyasıya çalışacağız, tartışacağız ve ortaya bir yol haritası çıkaracağız. Ve bu yol haritasında paydaşlar, herkese düşen nedir? Sizlerle de paylaşacağız, konuşacağız. Bu Türkiye'nin bakın enerjiden sonra en büyük cari açımızın ikinci büyük yeri makinedir. Peki. Bir enerji, iki makine. Bunu Şöyle- çözdü mü işi çözeceğiz. Tabii rakamlara bakalım o zaman Adnan Bey. Dünya ticaretine baktığımızda önemli bir paya da sahip diyorsunuz. Şimdi makine %13, elektrikli makine ekipmanlarına baktığımızda yani yine %13 karşı toplamda makine kısmı %26'lık bir paya sahip olmuş oluyor. Demir çelik %2, madencilik %4, tekstil konfeksiyon %4, otomotiv 8, tarımsal ürünler %10 karşılamış oluyor. Nasıl bu rakamlar, nasıl değerlendirirsiniz? 2017'ye baktığımızda 17,5 trilyon dolarmış değil mi? Hande Hanım şöyle söyleyeyim size. Burada önemli bir şey söyleyeceğim. %26 dedik ya, işte o Evet. iş orada da kalmıyor. Az evvel bir şey açıkladı. Dediniz ki madencilik %3, demir çelik %2. Evet. Peki nereye çalışıyor bunlar?
Bunlar da makine sektörüne çalışıyor büyük oranda. Demir çelikte sektör. Yani diğer sektörlerin etkisini söylemiştim. Makine üretmek için neye ihtiyacınız var? Demir çeliğe ihtiyacınız var. Tekstil konfeksiyonda da aynı şey geçerli. Tekstil konfeksiyona çok orada Değil mi? onları alıcı %4'lük olarak pay tabii, almış oluyor. şimdi bunlar önemli sektörler. Evet. Şöyle söyleyeyim tekstilin ama her sektörde makine de dahil buna. Her sektörde sürekli aynı şeyleri üreterek gelişemeyiz. Yani daha katma değerli alana doğru gitmemiz gerekiyor. Makinede de gitmemiz gerekiyor, tekstilde de gitmemiz gerekiyor, madencilikte de gitmemiz gerekiyor. İşte madencilikte blok olarak mermeri satmamalıyız. İşleyerek işte markalı güzel estetik mermerler yapmalıyız. Aslında her alanda Her güncelleyerek alanda. ve trendlere Evet, tabii. uyumlu bir şekilde gitmek Aynen. gerektiğini söylüyorsunuz. Geliştirmemiz gerekiyor. İşte tekstilde işte mesela işte savunma sanayine yönelik ürünler var. Tekstil, teknik tekstiller şeyler var. Markalaşmamız gerekiyor ama markalaşmak için yani bunlar bütünlüklü tek bir yerden bakmamamız gerekiyor. Markalaşmanız için ülkenizin marka haline gelmesi gerekiyor. İnsanların İstanbul'u yani Milano'daki bir markayı aldığı zaman çok güzel kesildiği için almıyor insanlar. Milano'nun kültürünü satın alıyor. Bizim de ülkemizi, İstanbul'u ve şeyleri bu şekilde dünya kültüründe özenilecek, gidip görülmek istenen, orada yaşanmak istenen şehirler haline getirdiğimiz zaman biz modada da mesela hızla yükselmeye başlayacağız o zaman. Evet. Peki ihracat, dış ticarete baktığımızda 2018'de %15,5'luk bir artış yaşanmış. 2019'da da yine aynı beklenti içinde misiniz? 2 katı gibi bir beklenti söz konusu ama ne dersiniz Adnan Bey? Buradaki rakamlar da bize neye işaret ediyor? Evet, ithalatta da buna paralel bir düşüş var. İhracat tabii ki çok çok önemli. Birazdan aslında ülkelerin aldığı paylara da geliriz ama nasıl değerlendirirsiniz Şimdi makine ihracatı? ihracatında biz tabii mutlaka bu yılda bir gelişme olacaktır ama asıl bizim istediğimiz çok daha büyük. Biz gelişmeden çok sıçramayı nasıl yapabiliriz? Bizim bir sıçramaya ihtiyacımız var. Gelişme rutin, dünya büyüyor, biz de büyüyoruz. Yani o oranda büyüyoruz. Yani bir şey yapıyor. Gerçi makinede diğer ülkelerden oldukça Çin'den bile daha hızlı büyüdük son 10 yılda ama bizim ciddi bir sıçramaya ihtiyacımız var. Mesela Çin'in 1992 yılındaki makine ihracatı sadece 3 milyar dolardı. 2005 yılında geldiğimiz zaman 300 milyar dolar oldu. Yani sadece bunu 13 yılda yapabildi. Bizim de böyle bir sıçramaya ihtiyacımız var. Biz bu sıçramayı yani her yıl %20-25 büyüyerek nasıl bunu sağlayabilir miyiz? Bunun yolunu bulmaya çalışıyoruz. Mutlaka bu yılda makine ihracatımız büyüyecek ama son bu yılın ilk 3-4 ayına baktığımız zaman tabii biraz artışımız var ama artışımız daha fazla, mal miktarı artışımız daha fazla. Bu da ürünlerimizi iskonto yaparak, ucuzlatarak satmaya çalışıyoruz anlamına geliyor. Çünkü iç pazarda sektör %40 civarında daraldı. Daralınca can havliyle insanlar, üreticiler ürünlerini dışarı satmaya çalışıyorlar ve Birçok fiyat sektörde kırıyorlar. aslında böyle Tabii. bir durum var değil mi Böyle de Adnan bir Bey? durum var yani. Bu durumu çok buradaki rakamlar çok kalıcı rakamlar olarak görmüyorum. Bizim asıl odaklandığımız nokta bizim 6 dolar olan makine kilogram değerimizi 15-20 dolarlara nasıl çıkarırız? Asıl bu günlük Sıçramanın altında yatan Ya- yani bunlar bu sebepler midir? Şimdi sıçrama bizim için önemli diyorsunuz. Evet belli pazarlar var. Onlara yöneliliyor zaten ama bir sıçramaya ihtiyacımız var. Yani kısa zamanda daha büyük işler başarma anlamında değil mi? kısa zamanda büyük işler yapmamız lazım. Bunun için ihtiyacımız olan şeyleri tabii yıllardır söylüyoruz ama biz yine bütün sektör ve paydaşlarımızla, bakanlarımızla, bürokratlarımızla, diğer akademisyenlerimizle, üretici arkadaşlarımızla bir araya geleceğiz. Hepimiz fikirlerimizi söyleyeceğiz ve buradan bir sıçrama için bir yol haritası çıkarmaya çalışacağız. Ben yine her zaman söylediğim şeyleri yine savunacağım. Biz orada biz olarak hareket ediyoruz. Orada bu çalıştayları yaparken başkan yok. Bizde herkes fikrini ifade edecek ve tartışacağız. Evet. Burada tekrar benim söylemek istediğim şey, burada savunduğum şeyler şu. Bir, bu konuda nitelikli insan ithalatına ihtiyacımız var. Eğer bunu hızlı bir şekilde yapacaksak. Yani bunu eğitim sistemimizi şuna göre ayarlarsak falan diye
20-30 yıllık bir şey planlamıyoruz yani sıçramayı. Aynen Kore'nin, Tayvan'ın ve sonradan gelmenin avantajını kullanmak isteyen ülkelerin yaptıkları gibi, Çin'in yaptığı gibi dışarıdan teknolojiye hakim insan kaynağını Türkiye'ye transfer ederek bunları Bu noktanın değerlendirmek. aslında önemli İkincisi olduğunu de söylüyorsunuz. teknoloji üreten yabancı sermaye için Türkiye'yi cazip hale gelmesi ve onların hızla Türkiye'de teknoloji üretmesi ve bunlar bir üniversite gibi çalışacak. Bizim çocuklarımız da burada çok şey öğrenmeye başlayacaklar. İş adamlarımız da öğrenmeye başlayacaklar. Bu gibi yöntemlerle süratli hareket ederek bir sıçrama planı Var mı yapacağız. peki sektörde böyle üniversitelerle işbirliği, özellikle istihdam konusunda altını çiziyorsunuz. Bu noktadaki eğitimin önemini vurguluyorsunuz Adnan Bey. Var mıdır bir çalışma buna dair? Valla şöyle söyleyeyim, bir senkronizasyon sağladığımız söylenemez. Yani bir uğraş, iyi niyetli bir çaba ben yıllardır hepimiz de gördük, üniversitelerde de bizde de. Ama bunlardan ciddi bir sonuç elde edemedik açıkçası. Biraz daha başka bakmamız lazım. Belki üniversiteleri kendi hallerine bırakalım. Onlar bildikleri yolda gitsinler. Ama biz kendi sektörümüzde ya da Türkiye'de teknoloji üretimiyle ilgili nelerin eksik olduğunu, ne olduğunu çok iyi bildiğimizi düşünüyoruz. Çok net yani bunlar bu bildiğimiz şeyleri açıklıkla ifade ediyoruz. Eğer o kadar da net konuşuyoruz ki yani eğer bizim söylediklerimiz yapılırsa Türkiye 10 yılda başka bir hikayeyi yazar hale gelir. Çünkü Türk ekonomisinin de farklı bir hikayeye ihtiyacı var. Gayri safi milli hasılamızın sadece %16'sı, 17'si üretimden geliyor. O üretimin de %70'e yakını orta düşük ve düşük teknoloji. Bu bizi refah ülkesi yapma noktasına getirmez. Bu çok net. Bununla bir yüzleşip önce peki ondan sonra ne yapacağız diye daha net konuşabiliriz. Peki. Biraz daha ihracat konuşalım isterim Adnan Bey. Ülkelere bakacak olursak ihracattaki payı en çok Avrupa Birliği ülkeleri %60 payla çok önemli bir yere sahip. Almanya %15, %14'lük bir paya sahip. Şimdi Brexit'i konuşuyoruz bir yandan, programın başında aslında ticaret savaşlarını konuşuyoruz. Genele baktığımızda Avrupa'ya %52 bir dış ticaret oranımız var. Bu noktada farklı stratejiler, sizin de bahsettiğiniz aslında sıçrama noktası, önemli bir nokta diyebilir miyiz? Yani farklı stratejiler gerçekleştirilebilir mi? Burada evet Avrupa Birliği ülkeleri %60'lık bir paya sahip, %14'le Almanya bunun içinde. Ne dersiniz? Neye ihtiyaç var? Burada farklı stratejiler, farklı ülkeler girebilir mi bu listeye? Şimdi şöyle bakalım. Bir üretimin rekabetçi olması için gerekli olan bazı unsurlar var. Verimlilik, ölçek ekonomisi, katma değer, kalite. Mesela şimdi bizim Çin ciddi bir gelişme gösteriyor değil mi dünyada? Makine sektörü içinde önemli rakip. Biz hala zannediyoruz ki Çin ucuz iş gücüyle rekabet gücünü geliştiriyor. Hayır. Çin verimlilikle ve ölçek ekonomisinin gereklerini uygulamakla bu rekabetçi noktaya geldi ve fiyatları bu kadar uygun şekilde sahaya sürebiliyor. Burada bizim kendi insan kaynağımızla kısa vadede sıçrama yapmamız şöyle zor görünüyor. Almanya'nın makine ihracatı yaklaşık 300 milyar dolar. Makine ihracatı. Yani bizim toplam ihracatımızın 2 katını sadece makineyle yapıyor. Peki bunu kaç firmayla yapıyor Hande Hanım? Bunu 6.000 firmayla yapıyor. Yani 6.000 makine üreticisiyle Almanya 300 milyar dolar ihracat yapıyor. Peki Türkiye'nin makine ihracatı ne? 17 milyar dolar civarında. Peki bunu kaç makineciyle yapıyor? Yani Almanya'nın 20'de biri kadar aşağı yukarı. Peki kaç tane makineciyle yapıyor bunu Hande Hanım Türkiye? 14 bin tane makineciyle. 14 bin. Yani Almanya'nın 20'de biri kadar ihracatı Almanya'daki firma sayısının 2 katından fazla firmayla yapıyor. Ortaya ne çıkıyor? Küçük küçük firmalar. Bu küçük bu yapılarla ölçek ekonomisi ve verimlilik yakalamak mümkün değil. Firmalarımız diyor ki işte o zaman işte Çin'de diyor bir şu makine şu fiyat, Türkiye'de bu fiyat.
Yani adam sen yapıyorsun 100 tane, adam yapıyor 150 bin tane. Onunla rekabet etmen mümkün değil. Şimdi bu yapının verimli bir yapıya dönüşmesi gerekiyor. Verimlilik açısından baktığımız zaman ben bazı şeyler yayınlıyorum biraz esprili olsun diye Twitter'da falan da işte bir Türk dünyaya bedel diyoruz ya. Ama verimlilik olarak baktığımız zaman bir Norveçli 4,6 Türk ediyor. Bir Alman 2,7 Türk ediyor. Bu bizim çalışkan olmadığımızdan kaynaklanan bir şey değil. Hemen yani yanlış anlaşılıyor. İşte bizim insanımız çalışıyor. Hayır onunla ilgili çalışkan. Ayrıca o da ayrı bir konu. Yani Almanların %70'i bizim %50'miz çalışıyor. O da ayrı bir konu da. Bu onunla ilgili değil. Bizim organizasyon becerimizle ilgili, bizim yönetimsel anlayışımızla ilgili. Yani burada daha çok beyaz yakalı ve girişimcilerin suçu var diyelim. Bir de kamunun bu olayı doğru yönetmesi gerekiyor. Yani bu kadar çok fazla parçalanmış küçük yapıların var olması Bu küçük yapılar bir araya getirilebilir mi? Yani burada farklı bir strateji oluşturulabilir mi Adnan Bey? Ne dersiniz? şimdi mutlaka şöyle söyleyeyim. Zaten o yapının sürdürülebilir olması mümkün değil. Çoğu zaman içerisinde elenmek zorunda kalacak. Ama elenmeden bu yapıyı acaba kontrollü bir şekilde daha ölçek ekonomisinde bir yapıya dönüştürebilir miyiz? İşte burada bizim kültürümüz devreye giriyor. Hangi kültür devreye giriyor? Küçük olsun, benim olsun devreye giriyor. Burada kayıt dışına karşı müsamahalı hareket, kayıt dışıyla beslenen pek çok olumsuz yapıyı kayıt altındakileri bozmak üzere hayatta tutma anlamına geliyor. Bir zamanlar İsviçre saat modeli gibi yine aynı model olabilir mi? Ne dersiniz? Yani olabilir ama önce herkesin kayıt altında olması lazım. Şimdi bir bakanımızla konuşurken işte bu konuda çalışma yapmıştı. Ya dedi o kadar dedi şey tanıyoruz KOBİ'lere, Destekler, destek tabii ki, tanıyoruz evet. birleşmeleri için. Ne tanıyoruz? Mesela 10 yıl vergi verme. Şimdi o desteklerle olmuyor çünkü zaten yani pek çok firmanın da beslendiği o merdiven altı dediğimiz şeyler oralardan besleniyor. Bunları çok açık konuşmak lazım. Kendi içimizde de açık konuşmamız lazım. Yani o ölçeğe gelmedikçe biz bunda başarılı olamayız. Yani Türkiye'de X konusunda üretim yapan firma sayısı 50, Almanya'da 3. Buradan siz dünya markası ya da dünya şeyini çıkaramazsınız. Oradaki teşvik sisteminin değişmesi gerekiyor. Yani şimdi ortaya atacağımız, tartışacağımız konulardan biri de teşvikte mesela nedir? Ölçek ekonomisini destekleyelim, kaliteyi destekleyelim, katma değeri destekleyelim ve verimliliği destekleyelim. Ama biz ne yapıyoruz? Biz bunları desteklemiyoruz. Sonuçta diyoruz ki git filan fuara. Filan fuara git gönderiyorsun ama peki onun yaptığı o ürünün kaliteli olup olmadığı senin ülkene ya da o sektörü doğru şekilde temsil edecek mi? Önce burada olması Tabii yani gerekenler tabii aslında. eğer şöyle söyleyeyim orada kalitesiz bir ürünü sen oraya yolluyorsan şimdi Alman dediğin zaman herkes güveniyor değil mi? Almanya bunu dünya ticaretinde Almanya'nın bir marka olması için kötü ürünlerinin ihracatını izin vermemiş. Kendi içinde böyle bir kere iç mekanizma uygulamış. Bak şimdi Çin yeni bir Çin malı şeyi uygulamaya çalışıyor. Orada da kendi ürünlerin kaliteli kısımlarını belirli bir şey içerisinde toplamaya Bu çalışıyor. noktada örnek alınması gereken yer Çin gibi duruyor aslında. Özetle değil mi? Hem sıçrama anlamında değil mi Adnan Bey? Yani şimdi tabii ki ama biz bütün bunlardan bir şey oluşturarak kendimize özgü bir strateji geliştirebiliriz. Mutlaka. Mesela nedir? Şöyle söyleyeyim. Çin'in Türkiye'de yatırım şu anda yok. Değil mi? Kimse yatırım yapmıyor. Ne özel sektör ne yabancı filan. Şimdi Çin'in neye ihtiyacı var? Nereye en çok saldırıyor? Avrupa'ya ve Amerika'ya, buralara ihracatta. Peki Türkiye'yi Çin için bir üretim üssü haline ya da Çin, Japonlar için, Çinliler için uzak doğunun teknoloji üreten firmalarını Türkiye'ye çekebiliriz. Biz stratejinin ana temellerini bunlar üzerine kurgulayabiliriz. Bunun için bir
işbirliği o ülkelerin teknoloji firmalarıyla geliştirebiliriz. Çok geniş bir konu bu, yani benim de kendi iş hayatımda uyguladığım bir şey Evet, ve peki. çok iyi sonuçlar alabiliriz. Yani kendimiz bu verileri doğru koyduğumuz zaman, kendi ülke pozisyonumuzu ve her şeyi verilere doğru koyduğumuz zaman İlerlemek en daha doğru rahat, stratejiyi mümkün kendin için olacaktır. çizebilirsin. Peki. Kendi hikayeni yazabilirsin ülke Peki. olarak. Çok çok teşekkür ederim Adnan Bey. Değerli bilgileriniz için, yorumlarınız için sağ olun. Evet, Makine İmalat Sanayi Dernekleri Federasyon Başkanı Adnan Dalgakıran bizlerle birlikteydi ve Sektörel Bakış'ın da sonuna geldik. Bir başka yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.